YouTube videolarımda hiç uyku hastalıklarından bahsetmedim. Halbuki benim branşımla alakalı uyku apne sendromu denilen bir hastalık vardır ki bu aslında farkındalık isteyen bir durumdur. Birçoğunuz bunun hastalık olduğunu bile bilmiyor. Çoğu hasta horlar ve bize yatak partnerleri tarafından horluyor diye bir videosu çekilip getirilir. Hasta ancak o zaman ikna olur. Bu horlamanın normal bir şey olduğunu, yorulduğu zaman horladığını söyler ama yatak partneri ciddi anlamda rahatsızdır. Bakın bu horlamanın sebebi nedir? Uyku apne sendromu dediğimiz, yani hasta uyku sırasında apneye girer. Nefesi 10 saniye ve üzerinde durur ya da hava akımı 10 saniye ve üzerinde azalır ve hasta önce bir nefesi durur, nefes alamaz ve nefes almak için bir çaba sarf eder. Şu üst solunum yolu kaslarını kullanır, boyun kaslarını kullanır ve bir horultuyla hasta nefes alır. O yüzden hastalarımız gece boyundan yukarı terliyorum der. Sabah kalktığımda kendimi yorgun, halsiz hissediyorum der. Bunun sebebi nedir? Hasta yorulur. Derin uykuya bir türlü geçemez, uykusu yüzeyel uykuda kalır, dinlenemez. Dinlenemediği gibi nefesi durduğu için bu kaslarını kullanır, yorulur. Oksijen seviyesi düşer, kaslara oksijen az gider, beyne oksijen az gider, kalbe, akciğere oksijen az gider. Dolayısıyla organlar uykuda dinlenirken hastamız dinlenemeden uyanmış olur. Sabahları kalktığı zaman kendini çok yorgun, halsiz hisseder. Sanki hiç uyumamış gibi bir baş ağrısıyla uyanabilir. Ve gün içerisinde de hiç iş yapmak gelmez içinden. Gün içerisinde fırsat bulsam da uyusam der. Bakın, eğer aktif çalışan iseniz uyku apne sendromunun gün içerisinde bedeninize yüklediği stresin farkında olmayabilirsiniz. Aktif bir iş yapıyorsunuz çünkü. Ama bu da birikim şeklinde sizde bir yorgunluk, kronik yorgunluk sendromu geliştirecektir. Ama masa başı iş yapıyorsanız o masanın başında uyuklayıp kalırsınız ya da sizi yatak çeker, bir an evvel işimi gücümü bitireyim yatsam diye kollarsınız. Eve gidersiniz, televizyonun karşısında uyuklar kalırsınız. Ya gazete okurken ya kitap okurken uyuklar kalırsınız. Ama hep bir uyku haliniz, bir yorgunluğunuz olur. Ve en kötüsü de nedir biliyor musunuz? Siz derin uykuya giremediğiniz için, vücudunuz dinlenemediği için mutsuzsunuzdur, yorgunsunuzdur. Ve bizim hastalarımızın çoğu psikiyatri polikliniklerinde acaba ben depresyonda mıyım diye polikliniklerine giderler. Bu videomda uyku hastalıkları konusunda bir farkındalık oluşturmuş olalım. Daha sonra bunun arkası gelsin, serisi gelsin. Ben size tanısının nasıl konulduğunu anlatayım ve tedavisi kısmını da bu YouTube videolarımda yer vermeye çalışayım. Şimdilik hoşça kalın.